Ассаламу алейкум, кюнюгюз ашхы болсун, къарачай-малкъар, алан миллетибиз. Сабийлерибизге, иншаллах, таурух айтайыкъ. Тай ёсдюрмеген атха минмез дейле да, кесибизни тилибизни, адетибизни, хар затыбызны билген игиди. Бизни таурухларыбызны, нарт сёзлерибизни, айтыуларыбызны тамырлары бир да тереннге кетеди. Географиясы кюн чыкъгъандан кюн батханнга дери жетеди, тюрк тилли миллетле бла бирча болгъаны кёрюнюп турады. Мен сизге бусагъатда айтырыкъ таурухну «Шаркъ поэтлери поэзиясы» деген бир талай джилд, бир талай том, ма анда да назму халда барды, джер башына джайылгъан. Алай а мен сабий заманда «Къарачай халкъ таурухла» дегенде да бар эди. Энди мен барындан да бек сайлагъаным бу таурухну анамы къарнашындан къалай эшитген эсем, алай айтайым. Бизни таурухлагъа тынгыласанг, къаллай эски халкъ, билимли халкъ, онглу халкъ, къралла джюрютген болгъаныбыз танылгъан этеди. Адамлагъа оюм этерча, сабийлеге акъыл юретирча аллай таурухла. Эртте-эртте заманда бир кишини юч джашы болгъанды. Ол акъыллы адам болгъан, юч джашын да бирер джерге ийип окъутхан этгенди. Ол джашла адеплиле, намыслыла, ишленмекликлери болгъан, билимли джашла болгъанла. Ол кишини мюлкю уллу болгъанды, малчы къошлары болгъанды, сабанлары болгъанды, гюрбеджилери болгъанды, тирменлери болгъанды, бек уллу байлыгъы болгъанды. Бир кюн ёлюр ауруу тийип, ёле тебирегенинде юч джашын чакъыргъанды да, осуятын айтханды: «Мюлкню былай джюрютюрсюз, ол хоншула бла былай турурсуз, былай этерсиз, бир-биринг бла ариу турурсуз», хар затны айтханды. Энди, дегенди, хар биринге энчи-энчи да осуятым барды, бирем-бирем киригиз, деген. Уллу джаш былай къалсын, деген. Уллу джашха айтханды: «Энди, дегенди, бютеу мюлкню юч тенг юлешириксиз, аны тышында сени кесинге энчи саугъа хазырлагъанма», деген. Уллу къошунну ичи толу алтын ачханы терек бачхада ма алайда, алайда басдыргъан этгенме, сен аны къарнашларынга айтма да, къаз да ал, ол сени кесинге энчи саугъангды. Сен уллу болуп, алай гитче болуп, эрке болуп, сеннге артыкъ ауурлукъ джетгенди, сени аллай бир къыйынынг бар, деген. Джаш атасыны ёле тебирегенине къыйналып турса, атасы анга алай артыкъ юлюш къойгъанына да джюреги эзилип, джылап чыкъгъанды. Ортанчы джаш киргенди. Ортанчыгъа да алай айтханды: «Мюлкню юч юлешириксиз, сени кесинге энчи саугъам бар», деп, биягъы джерин айтханды. «Бири уллума деп, бири гитчеме деп, бютеу ауурлукъ сеннге джетгенди», дегенди. Сора ючюнчюню айтхан: «Сен гитче болгъанынг ючюннге эркелетип артыкъ бек сюе эдим. Сени къыйынынг кёпдю, сен эм акъыллыса, ол къошун алтынны сен алырса». Бир джерде бир къошунну ючюсюне бирем-бирем айтханды. Да энди ол кюн огъуна, ингир ма алай къарангы кече арасы болуруна, гитче къарнаш барып, къошунну къазып алып, элтип арлакъда башха джерге басдырып къойгъанды. Орта къарнаш, уллу къарнаш а, аталары къайгъылы, ауушханында анга бушуу этген. Бир аз заман озгъандан сора уллу къарнаш къазама деп барса, алайы къазылып, къошун джокъ турады. Сора келген да айтханды: «Атам меннге быллай юлюш къойгъан эди, къайсыгъыз алгъансыз?» деген. Ортанчы айтхан: «Меннге къойгъан эди алайын», деген. Гитче айтхан: «Меннге къойгъан эди, къайсыгъыз алгъансыз?» деген кибик этгенди. Сора джагъалашмагъанла, къычырышмагъанла ол адепли джашла. Да айыралмай эсек, тёреге барайыкъ дегенле. Энди аламат атлары, аламат багъалы ат джерлери, джюгенлери, ат кереклери, юслеринде сыйлы кийимлери, билимли джашла, ючюсю да джолгъа чыгъып, кетип бара тургъанла. Сора бир заманда уллу къарнаш айтханды: «Ма былайтын бизни аллыбызда юсюнде джюгю бла тюе ётгенди, ол тюени арт сол аягъы асхакъ эди», деген. Ортанчы бла гитче: «Къайдан билдинг, къайдан таныдынг?» демегенле да, тынгылап къойгъанла. Бир кесекден ортанчы къарнаш айтханды: «Ма ол тюени, — дегенди, — онг джанында бал джюкленип бара эди, сол джанында будай джюкленип бара эди», — дегенди. Ол бир экиси: «Къалай билалдынг?» — демегенле. Гитче къарнаш бир аздан айтханды: «Ол тюени башындан тиширыу тартып бара эди, кеси да ауурлугъу джетген тиширыу, сабий табар заманы джууукълашхан тиширыу тартып баргъанды», — дейди. «Джокъ а, джокъду, кёрюнмей». Была да кетип баргъанлай, бир мыжыкъ адам джетгенди. Аты да азып, ат джери да хылымылы, юсю да букъу басып, чачы-сакъалы да таралмайын, кийимлери да кир. Салам да бермегенлей: «Былайтын тюени башындан тиширыу тартып озуп кёрдюгюзмю?» — дегенди. Сора уллу къарнаш: «Арт аягъы, сол аягъы асаймы эди?» — дегенди. «Хоу, асай, къайда, нетгенсиз? Беригиз тюеми, къатыным да къайдады?» — дегенди. Ортанчы айтханды: «Бир джанында бал джюкленип, бир джанында будай джюкленип», — деди. «Хоу, беригиз, бери, нетдигиз, къайрылып тургъансыз?» — дегенди. Гитче къарнаш да: «Ол юй бийченге сабий табар заманы джетеми тура эди?» — дегенди. «Хоу, табыгъыз бусагъат», — дегенди. «Кёрмегенбиз». «Мен сизни тёреге элтип, сизни тюрмеге тутдурлукъма», — дегенди. «Да биз тёреге алайсыз бара турабыз, келе эсенг, кел бизни бла», — дегенле. Келгендиле да, киргендиле шахаргъа джетип, тёрени мекенина. Тёре акъыллы адам, ма былай къарагъаны бла, юч адам адепли, шангылла, ол бири юсю да хылымылы. Былай киргенлей, тёреге салам бермей, тебреген къычырып: «Ма была мени тюеми да, къатынымы да урлагъанла, дженгил табып берсинле», — дегенди. Сора тёре къарайды ол джашланы сабыр ышарып тургъанларына. Ол адамгъа: «Тохта да олтур, айтыгъыз хапар, бу сизден не даулайды?» — дегенди тёре. Сора уллу къарнаш айтханды: «Келе тургъан заманда къарагъанда, тюени аякъ ызлары, ючюсю кескин тюше эди ызлары, сол джанында, артында аякъ былай учхара тюше эди, аягъы ауруп, иги басалмагъаны танылып, мен аны айтхан эдим», — деген. Андан ары ол джукъ айтмагъан, ортанчы къарнаш айтханды: «Джол джанында былай джууукъ ёсген терек, чырпы болса, алайгъа бал чибинле басып тура эдиле», — дегенди. «Онг джанында бал джюкленип баргъанын андан билдим», — дегенди. «Сора биз бара, арлакъда чыпчыкъла басынып турур эдиле, биз джетерге къоркъуп учуп, дагъыда ызларына къайтып, алайда да будай акътанчыкъла бар эди», — дейди. «Тюени сыртында джюгю алай болгъанын андан билдим», — деген. Гитче къарнаш айтханды: «Ол тиширыу бирча барып турмай, арып, талай джерде тохтап, солугъан этген. Къопхан заманында тобукъларыны ызлары да, эки къол аязында ызы тюшген, алай ауур къопа эди. Кеси да аякълары къысхаракъ, атлагъаны ууакъ», — дегенди. Сора тёре айтханды: «Сени атынга, тиширыуунга была къатышмагъанла, бар, изле, заманынгы зыраф этмейин», — ташыргъанды аны. Сора бу ючюсюне сагъыш эт: «Быланы ючюсюню хар бири менден акъыллыла. Мен былагъа къаллай инауат алып, нек келген болурла?» — дейди. Сора была сабыр айталла да: «Атабыз ма былай айтхан эди, энди джаннетли болсун, бизге ангылаялмадыкъ. Хар бирибизге былай айтхан кёрейим, алтын а кетип турады. Энди ючюбюзден бирибиз алгъанбыз. Ючюбюзде бирибизден башха киши билмейди», — дегенди. Сора андан да бек къыйналгъанды. «Энди быллай акъыллы адамла быллай къыйын зат бла келгенле. Была хар бири менден кёп биледи. Кел, къонакъгъа чакъыргъан сылтау бла бир кесек заман табайым, кесиме сагъыш этейим. Къалай олтургъанларын, къопханларын, бир-бири бла не сёлешгенлерин тынгылайым», — деп, дыгалас этгенди да айтханды: «Джашла, узакъ джолдан келгенсиз, кеч болгъанды. Энди сизнича джашла керуан сарайгъа да барырла, танышы да кёп, кече барыргъа. Эсге мен къонакъ этерге сюеме сизни, юйюме чакъырама. Келигиз, тамбла къарарбыз», — дегенди. Хо, дегенле. Алып келгенди, къонакъ юйге салгъанды, аш-суу этигиз дегенди. Кеси ташатын тынгылап тургъанды. Уллу къарнаш алай айтханды: «Ма бу бизге ашаргъа келтирген этлери ит ийис этеди», — дегенди. «Итни ийиси бар бу этде», — дегенди. Къойну этинде. «Къайдан билдинг?» — деп кюрешмегенле бир экиси. Ортанчы айтханды: «Ма бу тылысы да, — дейди, — адам ёлюк ийис этеди», — дегенди. Гитче уа тынгылап тургъанды да: «Бу тёре кеси да гыбышыгъа ушайды», — дегенди. Сора ол тёре эрлай къошларын джюрютюучю джумушчусуна соргъанды: «Сен бюгюн меннге кесерге ийген мал не зат мал эди?» — деген. Да ол къозучукъ заманында анасын бёрюле джыртып, кючюклери болгъан итге салгъанында, ол ит эмизип, джалап ёсдюрген эди. Итни сютю бла ёсгенди деген. Кесерге андан семиз къой джокъ эди деген. Аны ючюн ийгенем деген. Сейирсиннгенди бу джашланы билгенине къарады. Энди сабанлагъа башчылыкъ этгеннге соргъанды: «Сен бизге арт джол ийген будайынг къаллай будай эди?» — деген. «Мен, — дейди, — бир джолда ёлгеннге джаназыгъа къабырлагъа чыкъгъанлыкъда, бир къабырны юсюнде былай къылчыкълары да уллу, бюртюклери да уллу, аллай будай кёрдюм да, бу асыулу будайгъа къара деп, сууруп-сууруп, бармакъларымы ортасы бла хурджунума къуюп кетгенем», — дейди. Очукъну сепдим да, бир челек будай чыкъды. Аны сепдим да, бир тулукъ будай чыкъды. Ай, деп, битеу будайыбызны анга айландырып къойгъанма деген. Къабырны юсюнден алгъан эм ол будайны деген. Анга да сейирсиннген. Сора анасына баргъан. «Анам, сен мени къалай тапханынгы айтмасанг боллукъ тюлдю», — деген. Анасы джунчугъан: «Не керек?» «Огъай, керек болгъан», — деген. «Да сен мени къарнымда къуралгъандан сора некяхыбыз кеч этилген эди», — деген. Сора: «Тоба, тоба, мен былланы ма къаллай иш этерикме?» — дегенди. Къызына айтханды: «Къызым, мен бюгюнча къыйынлашмагъан эдим, энди былагъа мен не этерге билмейме», — деген. Къызы акъыллы къыз болгъанды да, алай айтханды: «Атам, къыйналма, джат да джукъла», — дегенди. «Эртден азыкъ ашагъандан сора къонакълагъа алай айт: „Меннге джумуш чыгъып къалды, бюгюн сизни ишигизге къызым къарарыкъды“, — де да къой. Биз барыбыз да тёре мекямгъа олтуруп, мен орталарын айырырма», — дегенди. Да алайсыз иши кёп, джумушу кёп тюбер дедиле. Эртден бла къонакъларына алай да айтып, къол тутуп, кетгенди кесини джумушларына тёре. Энди къыз алып барады аланы тёрени мекямына, олтуралла. Ол къыз алагъа алай айтханды: «Мен сизни ишигизни къарап, сюзюп башлардан алгъа, сизге бир керти болгъан хапар айтырыкъма», — деген. «Энди алайда ол хапаргъа тынгылагъыз да, сизни оюмугъузну сорлукъма», — дегенди. Бир бай юйню джашы бир джарлы юйню къызын сюйгенди. Ол къыз да аны сюйгенди. Къыз да анга барыргъа разы болуп тургъанлай, былайда джангылгъаным, къыз байны, бай юйню къызын джарлы юйню джашы сюйгенди. Ол да, къыз да аны джаратып тургъанды. Сора юйленейик деп келечилик айтылса, къызны адамлары тенгсинмегенле да, джарлы джашха берлик тюлбюз дегенле. Бир бай юйден а келечилик айта келгенлеринде, къызны бай джашха берип ийгенле. Сора энди той-оюн барады, къыз джылайды хаман, ол джангы келинчик. Сора аны келтирген джаш: «Нек джылайса?» — деп соргъан. «Да мен бир джарлы джашха барыргъа сёз берип тура эм, аны алдадым да кетдим, атамы-анамы сёзюнден чыгъалмадым. Атамы-анамы разылыгъы уллу болур деп, анга ётюрюкчю болдум да къалдым», — деген. Сора: «Джылама да, — дегенди. — Мен сени иейим, — дегенди, — бар да бу джашха кечмеклик тиле да кел», — дегенди. Джашны акъылы алай болгъанды. Къыз менден чыгъып анда къалып кетерге таукел болса, керек тюлдю меннге аллай къатын. Неда ол джаш аны иймей къойса, къайтып келсе, джашарма деп, акъыллы джашха айтып ийгенди. Ол къыз кече къарангыда баргъан, джашны терезесин къакъгъан, чыкъгъанды. Сора айтханды: «Кеч мени, мен атамы-анамы разылыгъындан чыгъалмадым. Бай джашха бердиле, кечмеклик бла келгенем», — деген. Ол джашны алайда къарыуу джетерик эди билегинден сюйреп юйге джыйып къояргъа. Ол джаш да: «Аллах насыбынгы берсин», — деп ашырып къойгъанды. Къыз кече къайтып келе тургъанлай, кече халкъны тоноучу аманлыкъчыла тюбегенле да тутханла. Къарасала, багъалы сыргъалары, джюзюклери, бууунлугъу, алтыны кёп. «Бу меники, бу меники», — деп сыйыргъанла. «Энди кесин да элтип къул базарда сатарбыз. Быллай ариу къыз багъа боллукъду. Сатсакъ, багъасын да тёлеширбиз», — деп туралла. Ол къыз а таукел къыз болгъанды да, мени кесигизни тамадагъызгъа элтигиз дегенди. Не эте тамадабызны деп сагъая башлагъанла. Огъай, тамадагъызгъа элтмесегиз боллукъ тюлдю. Сиз аны буйругъундан джюрюйсюз. Ол айтханны этериксиз. Къоркъалла да элтелле. Къыздан къоркъмайла, тамадалары билип къойса, нек келтирмеген эдигиз десе, къоркъуп элтген этелле. Къыз кесини бютеу хапарын айтханда, джюзюгюн, сыргъасын да беригиз, ына, мен муну ашырып келейим, эрини юйюне дери деп ашыргъан этгенди. Ол да барып джашап къалгъанды. Энди таурух бошалды дегенди ол къыз, ол хапар бошалды дегенди. Ма былайда къайсынг кимни джаратдыгъыз дегенди. Ол заманда уллу къарнаш айтханды, ол къызны эри сау къаллыкъ, ол джарлы адамны джюреги сынмасын, разылыкъ тапсын деп, мен аны джаратдым дегенди. Да ол бири да айтханды, мен ол джарлы джашны джаратдым дегенди, ортанчы джаш. Кесини джашаууна кёзю къарай тургъанлай, ортагъа кирмейим деп къайтарып экен деген. Гитче къарнаш айтханды, мен ол аманлыкъчыланы тамадасын джаратдым дегенди. Аны сатып иерге мадары бола тургъанлай къызны, джюзюклерин да къайтарып, башына бош этген дегенди. Ол заманда къыз айтханды, сизни ишигизге къаралып бошады дегенди. Алтынны сен урлагъанса дегенди гитче джашха. Хар ким кесине ушашны сайлады, иннети тазаланы. Сен да аманлыкъчыны сайладынг, алтын сендеди, чыгъар да юч юлеш деген. Джаш ол заманда хоту да айтаса деген да, джашла къол тутуп, къучакълашып кетип къалгъанла.